Það mikið með stórkostlega framistöð í kvöld. Takk hérna. Já, þið hljótið bara að vera í skíjónum með þennan leik ykkar í kvöld? Jú, náttúrulega að vinna 3-0 út á þeim þykkum er náttúrulega alveg ótrúlegt. Og bara hvernig við spilum er bara magna. Er þetta tilfinningin þegar boltinn söng í netinu? Bara það geggjum við náttúrulega að komast 2-0 yfir svona snemma náttúrulega frábært. Og með þetta spirit í þessu liði þá vorum við aldrei að fara hérna sleppaði minn. Voruð þið aldrei svona, þegar eftir skoruðu fyrsta markið, það var aldrei vaf í þínum huga, við erum að fara að taka þennan leik? Maður veit náttúrulega aldrei að við þykjum úti, en náttúrulega þegar við fáum seinna markið þá eikur náttúrulega sérstu frálfsfristið og við bara klárum þetta út fyrir áleikin sem var alveg frábær og seinna áleikum vorum alveg rosalega aftarlega, náttúrulega eðlilegt að vera með 3-0 yfir út á móti Tyrkjum. Jú, þetta er bara magnaður leikur. Mikilvægt að ná að skora þetta þriðja mark bara í byrjun seinna og svona gera algjörlega út af við þá? Já, náttúrulega, auðvitað, þeir náttúrulega, þeir vita að þeir hafa séns, sérstaklega það er 2-0 á heimavelli og náttúrulega þegar við setjum á svona snemma í seinna leik, svona, lokum svolítið á þá. Og það var þetta svo sem bara búið. Það setur við þennan leik svona í samhengi við varandi svona úrslit hjá landsliðinu undanfarin ár. Er þetta ekki bara, er þau bestu bara sem hafa litið dagsins ljós? Já, þetta hlýtur að vera best útileikur, held ég. En náttúrulega svo erum við búin að vera, við erum kannski búin að vera með betri spilaðarleiki. En náttúrulega varnarleikurinn í dag var alveg frábært, komið svolítið óvart að þeir kom með lítið, þannig að en ég held að það hef bara verið varnarleikurinn að þakka okkur. Það er að fréttirnar svo með að finna mér að náðu jafntefli sem að gerir þetta bara setur þetta í ykkar hendur? Já, alveg frábært. Náttúrulega að fá hjálp frá vinunum er náttúrulega bara geggjað og við þökkum bara fyrir það.